stop ya. 588. Kalau batak teman bisa lupa. Paling Shalom.
horas madi hita amanginang adorang so tamulai perminggota adong so tik perubahan di acara nomor sia seharusnya kor remaja na poso bulung digati kor sian inahanna nomor sia anu tapasonang maruhata mari di mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumapa langit dohot tanoon,
Amen. Edeho kamu ma di Jehovah edenay baru. Ainung nga di pabahen ibana aka halongangan. Nung nga di pabotoho Jehovah hatuaw na. Nung nga di papatar ibana hati goran na di adopan ni aka naso tumadaho. Nung nga di tupahi tanga siamun na nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia turohanami. Asa tarapul situ turohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsyon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong huingot kami, nahehelo kami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma pati ni debata na dianin sian pasal men 30 mamuk kasian ayat 8 satu sia. Sai marhabiaran maradopon Jehovah masude tanoon. Jala marsobba tu ibana masude pangisi ni portibion. Ay makuling ibana gabi majadi do. Madokot do ibana jadi jongjong ma diulay hami sahelnay. Sai marhabiaran maradopon Jehovah masude tanoon. Jala marsobba tu ibana masude pangisi ni portibion. Ay makuling ibana gabi majadi do. Madokon do ibana jadi jongjong ma. Atong rap mangidugugu mahita taringot tu patiki. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahan mangulahon naubar patiki. Amin. Mari dihita.
Tato poti mado sata di hadapan ni Tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogol na so hatu dosan sito panasaan na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami marhite sian pangalau sion nami di patikmu. Ime marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami narwai. Nang sian pakatayon nami nasuture. Ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo honau hupami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuai ngalani i. Asi maroham dihami. Ale di bata nami. Padinggan bahasa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia tu rohan nami be. Asa tarbahik kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabesahat hami Tuhan ngoluon na surasuda. Napindar baga-bagami diakan naporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisaan ni dosa. Songonodo pakaholongi debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari di Tanda
Kajahama hatani debata turpuk di ariminggon imana hatar surat sian Kolose tolu amuka sian ayat 15 1 10 kajahama margati pasoring. Jala damini Kristus sima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging gabe parroha mauliate hamu. Gugun mahatani Kristus maringangan di tongah-tongahmuna, mardongan sandok hapistaran mahamu, marsiajaran jala marpaingotan marhite aka ende pesalmen, ende puji-pujian dohot ende portondion, ende hamu madebata di bagasan rohamuna, marroha hamuliateo. Jala nasa siulaon manang dihata manang dipabahenan saluhutna ima marhite hite guarni Tuhan Yesus huhut madok muliate tu debata ama marhite hite iwana songani masahatna martua maakan atu mangion hatani debata jalan au piopsa amin. Amin. Tapi gima puji-pujian sian kor inahana.
Para di edita Sian Bukida nomor 520 lalu. Tidakku maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita amado au porsea di debata Jehovah ido ama pargogon na suatu dosa na tumapalangi no tano au porsea di Yesus Kristus anak inde bata Jehovah nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabi-gabian siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natuat tuban watoru dung ditanom namula mangolu di hari petuluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen nakana badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatain na madrok mulak manguldo sogot daging ni halak naung mate dohot dia nguluan na sudah. Amin. Tapi gima ide puji-pujian sian punguan ina para hari Kamis.
Tabegima titing namasa do semasaon di huriata jala diudutianon doho tangiang pangodianon. Shalom. Warta Jemaat Minggu 7 Mei 2023. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu Kantate, yang berarti nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Mazmur 98 ayat 1. Topik khotbah, bernyanyilah bagi Tuhan, hai segenap bumi. Manang marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon. 2. Anggota jemaat baru. Mulai hari ini Minggu 7 Mei 2023 telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru, yaitu keluarga Amang Job Payol Tampu Bolon, Inang Perawati Betiani Borusitorus, pindah dari HKBP Parsauran Tegal Sari, Resort Parsauran Medan, Distrik 10 Medan, Aceh. Alamat sekarang Jalan MT Haryono, Perum Grand City Hail Pail, PC 5 nomor 31, registrasi KK 0365, masuk sektor Bethlehem. Kiranya keluarga menjadi jemaat baru, menjadi jemaat aktif di gereja kita. Kepada jemaat baru yang telah disebutkan namanya, agar dapat berdiri di tempat. Terima kasih, silakan duduk. 3. Pelayan khotbah minggu. Pada hari ini yang menjadi pengkhotbah dalam ibadah minggu pagi yaitu Amang Sintua Tony Naibaho, dan pada ibadah minggu siang yaitu Amang Pendeta Mauli Aritonang dari Gereja Epipanias. Pendeta HKBP Balikpapan Baru sedang berada di Medan karena keluarga yang meninggal dunia. Seluruh jemaat dan parhalado mengucapkan terima kasih atas pelayanan hari ini. 4. Panitia Tahun Profesionalisme 2023. Poin A. Pada ibadah hari ini kita akan mengumpulkan amplop mendukung dana Panitia Tahun Profesionalisme. Panitia Tahun Profesionalisme juga akan mengadakan basar. Parhalado dan Panitia Tahun Profesionalisme mengajak seluruh anggota jemaat dan simpatisan HKBP Balikpapan Baru untuk mendukung seluruh program yang akan dilaksanakan oleh Panitia Tahun Profesionalisme 2023. Poin B. Pada hari Minggu depan, tanggal 14 Mei 2023, akan diadakan basar untuk mendukung dana Panitia Tahun Profesionalisme 2023. 5. Pemberian ulos. Pada hari ini 7 Mei 2023 dalam ibadah minggu siang, gereja akan memberikan ulos kepada Amang Damser Pangaribuan Manang Opu Jonathan karena telah berumur 70 tahun. 6. Ibadah pertanggungan sektor. Poin A. Pada hari Selasa 9 Mei 2023 di sektor Sion bertempat di rumah keluarga Amang Charles Gusar Tampu Bolon, Inang Neti Borusimamora, alamat Perum Bumi Rengganis Blok 7C nomor 72. Poin B. Pada hari Rabu 10 Mei 2023 di sektor Galilea bertempat di rumah keluarga Ronald Sihombing, Inang Erni Nopita Boru Aruan, alamat
Perum Pondok Asri Blok JD nomor 10 Manggar. Seluruh anggota jemaat sektor Sion dan Galilea diundang untuk menghadirinya. 7. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huria mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan kepada seluruh anggota jemaat yang merayakannya minggu ini 7 sampai dengan 13 Mei 2023. Firman Tuhan berkata, karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Amsal 9 ayat 11. 8. Cuti admin gereja Porseni Remaja Naposo HKBP Distrik Borneo, penambahan guru sekolah minggu, iuran diakonia, persembahan bulan persepuluhan, syarat mendaftar menjadi anggota jemaat baru, protokol kesehatan 7M, warta keuangan Huria, panitia pembangunan, serta tim diakonia dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor atau link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati kita. Tapasada marohata martangi yang mahita. Tuhan debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian madok mauliate hami tuho ale Tuhan. Disialahu pakilalahu kami Tuhan dengan nibasam di hami. Dinama ngiring-ngiring daging dohot to dinami ale Tuhan. Dinamardala kami di bagasa saminggon, di bagasa kahipaso dohami ali Tuhan. Tamahami di baini madok mauliate tuho, rohami di bagas coromon, marede hami ali Tuhan. Satokin nai nang tangihonon nami hatam nabadia ali Tuhan, na pinasaha ni naposom. Ato ngali Tuhan, bay mapamuzion namion ali Tuhan, mabailas di roham ali Tuhan. Tuhan debata amanami, hutangnya ko kami dope sude jemaat ni Huriam, naro di bagasan minggu siangon, mulai sian ruas ama, inang, naposo, remaja, suaksongoni nang ale Tuhan, opung, tuhodo hupasahatami Tuhan, lehom madihami hahipaso namanotongi ale Tuhan, asamar hahipaso kami ale Tuhan, dinalaho mangulaho di sudesi ulaon nami namaragami. Asa tok-tok kami, pasahato diri nami tuho di sude panggulmiton nami. Suaksongoni nang ale Tuhan di sude parkarijuan, pasu-pasu matuhan parkarijuan ni. Dalammu may namanarihon na hobarding ulo nami. Suaksongoni nang ale Tuhan nang ruas ni Huriam, na mauwas akka na masihol akka di parkarijuan. Patudu ale Tuhan ditikina ho bertulomo ni roham. Hutangnya ko kami do peak kaya nakon nami na met ibur magodang ale Tuhan. Nang toktong ale Tuhan pasu-pasu ya nakon nami asa toktong gabe jol manapistar jala jol masioloy ho tarlumobi ale Tuhan nang manguloy akan naturasna. Hutangnya ko kami nang yanakon nami tingkat SD sampai SMP, SMA, satu perguruan tinggi. Ho matoktong na mga lehon hapistaran na sakoy Tuhan. Asamar hapistaran na kaya nakon nami jala toktong na sida ale Tuhan. Mangihutok ko ale Tuhan. Disude panggulmiton na sida. Nang olo na sida ale Tuhan. Disude na manangihon akapoda ni natorasna. Tuhan nang dao pesyak kami kaya nakon nami nang donok. Tuhodo hupasahat kami, ramoti nasida Tuhan, songon pangaramotiom mo dihami saunari di nasida, manang di dia penasida maringanan. Suak songon inang yanakon nami akan na diparkarijuan penadao siak kami nangaka, homa toktong mangaramoti nasida, toktong lehon hai pason asaboy pajupang ditikina dohot aka keluarga di bagasan hai pason nasakoy. Hutangnya ko kami do peale Tuhan nang amang nami
Natongon ali Tuhan na majalu ulos di bagasan minggu sadarion na 70 tahun amang pangaribuan opo Jonathan doli ali Tuhan. Ho matoktong ali Tuhan na mga ramoti amang namion. Natoktong ali Tuhan di hatuaon na. Asa lehonomu hahipason na manutongi di amang namion ali Tuhan. Asa toktong marlas ni roha amang namion. Madalani ari-ari na ali Tuhan di siganupari. Suang-songoni ng aka inang keluarga nang akayanakon na. Toktong maho, toktong mamasu-masu, akayanakon na di kaparkarijuan, pasu-pasu Tuhan, nangakapaho punasida, pasu-pasu, talumobi inang nami na madapingi amang nami ali Tuhan, lehon hahipason na manutongi gugu, toktong imana marsihoho tuho, to di mimia di inang nami asa toktong imana, boy mangulahon, tanggung jawab ni bana songon inang dibagasan keluarga nasida. Hutangnya ko kami dope ali Tuhan. Ruas ni huriam nataba di bagas coromon. Ima amang tapu bolon doho inang borusi torus. Bay manasida ali Tuhan gabe ruas na burju. Di huriam HKBP balik papa baruhon. Pasu-pasu ma Tuhan sudeni ulani tangan nasida. Dalammu may ali Tuhan manarihon na hubar di ngolu nasida. Marhite itu tu. Boy manasida mangalian lolubi udenggan. Di bagas joromon ali Tuhan. Hutangnya ko kami dope Tuhan akayanakon nami. Naung nunga matoras. Nalaho mang akpatudu ma Tuhan. Sirokap nito di jodo nasida. Nase iman. Naburju maniopu Jesus ali Tuhan. Ditikina lehonom mo ma ali Tuhan. Hutangnya ko kami dope naung tahun profesionalisme. Naing pamasaw ni program ni Huriamon ali Tuhan. Homa toktong na mamasu-masu hami sude jemaatmu. Pasu-pasu ma Tuhan na niulan ni tangan nami. Asabuhi hami ali Tuhan marsada ni roha. Dinalahu pahebakon ali Tuhan program ni Huriamon marhite. Bagas jorom na naing paulion nami ali Tuhan. Tuhan to dimimi di hami. Di sude jemaatmu bag. Naro di bagas atikyon. Asa huliak kami rohan nami ale Tuhan. Huliak kami doho siya dongon nami tuho ale Tuhan. Dalammu may ale Tuhan ala nang di pasu-pasu ho hami. Atong lianon nami mapasu-pasu mi tuho ale Tuhan. Hutangnya ko kami dope ale Tuhan. Nang negara namion. Mulai sian pusat. Sahat tu balik papanon. Homa na mga leho na Tuhan hapistara di pemimpin namin mulai presiden sahat jajaran na sudi Tuhan. Lehon roha biar na siyakoy Tuhan. Dinalaho mangulahon program na sida. Asa biar midaho man na sida. Mangulahon siulahon na sida. Marhite itu Tuhan. Dame mahami negara Republik Indonesia on. Tarlumobi ma Tuhan. Negara namion imahami ali Tuhan mayoritason asa toktok kami ali Tuhan sonak so haribo-ribuan na sakoy hami Tuhan laho mamuji pasangapoko di bagas joromon hami di sude ali Tuhan dame matutu atong ali Tuhan gudang dope ali Tuhan akasi pangidon nami naro di bagas setikyo jemaatmu nasolod di rohana tangyang na nasolod di rohana Tuhan pangiduan na pasahat mayali Tuhan hobar tulomo ni roham mangasahon guarnya anakmu Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tabigi di puji-pujian sian punguan kor ama.
Apa poguma piliata hut mangidehon buku ede sian 527 nomor Oh
Amin debata na sumurung sian salhut na roha, ima na mga ramoti, ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata, turpuk jamita di mingguta sadarion, dienet sian sada kronika 16 ayat 27 sahat tu 20 halu. Sada kronika 16 ayat 27 sahat tu 20 halu songono mahatana tapai hutiho. Edeho majahuba ali sadok tanoon barita hok kamu ma hatuaon na ganopari. Pajajor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbigu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabinahin nai. Ay natibul do Jahoba jala tama si tutu pujion nasokal do ibana mengatasi sudi akka debata. Aya jia-jia do sudi debata ni akka bangso parbiku. Alayanggo Jahoba naung majadihon akka langit. Hatu ngamun dohot hamuliaon di jolona, haguguun dohot hinauli, masa debagansan habadion nai. Hamu aliyaka margani akka bangso, sa lehon hamu matu Jahoba, lehon hamu matu tu Jahoba hamuliaon dohot haguguun. Ima sahatna. Urian itu hata, hamu akamang kainanami, nari rabui, birahi rajab, itu borong inderai. Per sermon ursi kola minggu hami, itu telepon amang padita utagaul hami. Per Zulu, kabarin, besehat nih kan. Moding itu tabai medan inna, bah torga bitor lungu duro kan. Ulu mebigi hata moding okat torsai, alai dang polai dok nian sate bina mar telepon dang inna. Kesongi do kita menaring itu namun tingon, setiap borongin, setiap bijabon. Kalau yang gemar telepon tak kerok nanti, setiap telepon dang nakan. Jadi ikut di media kami namanya. Tapi hari Minggu, adong rasni huriat temat jalu ulosin. Adi taima mengulu Minggu jenna. Allah hatana berzulu nama dingi lu sasetong. Hulu nikku nama. Ay ngana moding da ba mulo huro ko kiadang buy bata ba mando beban na itu kan ala niya kamang mulong dong ato marsitaw nung tatabata bay beban na ate urubat ta dotto holo nikko nama tak palu pikir bay sendan ni panas sere minggu marjami terang nikko be bausung nga mema satu sabtu bagi ke biaw dulu sa mga luluy parjami ta tu panyas usung nga ngon nama ol cewingot tiana to ngay gunung malak te rong dua padita nuaeng tangisi. Sada tang rodo piala nong pida padita si majubur si majutak sanai lagi honeymoon ada narjamati pesta bagaimana sian PPU ma pinangido marjamita tu pipanyas dengan konsekuensi bamolo solo no situ mga letra sepok na bawa bayar teh ayah boleh begitu dah dari para persoalan di Huria kan bagaimana tabba si tahunan di dongan di papadita bayang gosu padita masih pedang masih urupan bayi si pete itu ba mudah-mudahan keduaan tang isoni ba tinalepa padita utagaul tak tolong jamang kamu di marjamita mudah-mudahan untuk Tuhan dir lo ba unangin na tongkan oh lu turin namanya kesoni itu bedo konsekuensina ima bandar gabe roh hamison apaleh mendapat dua homse adong ulang tahun pa 70 na teh amang pangeribuan do itu teh ne na sablo do mang sablo oh itu ai sipata dang amang uban manutuan umur 70 ya apa nih ngubes studi ni ala marja sate balani matong basalas rohana te katabba dolas ni rohani amang malupat di tamang renulas amang pangribuan iya te alilam tabbalas ya dotong rodok situ kan be itu dado man na kasitu to asa tabbalani sotung moro las rohani amang ate sama-sama padita rohamen non amang tagaul padita audo padita to sama-sama padita sok dotong se ay pareses manikuro niyan ay doon sa Marinda bang pareses adong marpesta no ngalani selama 70 tahun dia bang pangeribuan dohot inang do ida keluarga ni dua baris mang tulu barison pakalason
Mulai kukuk kamu nok kami mangamangan amang dang boy ala manguluhon pertangyangan non nau jam saya date. Bahula pisiam madate. Enang riko soni. Apalah ulang tahun iba amang imang alian nulos ape dang boy ala manguluh pertangyangan isiani pernah nama. Ido ngalilik ku calong atau minggu. Alai mulai tu giona amang no sore bata hupuk-hupuk kape. Angguria domang dak polate. Enang di ngasoni, manang hamu sadiri mamang mangado koramen na beworak peamen na nate. Itu alaru dan kamang gaya woro mendodok selamat ma yamang doa tinang ate do keluarga. Urian itu hata hamu akamang akainang mingguta sadarion di goar minggu kantate. Nomor lapatan edde homma di Jahoba edde nai baru. Edde homa di Jahoba edde nai baru sian pesalmen siap lalu ayat sada. Jala topik ni mingguta sadarion tonggo taringot tu nama redde. Bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. Manang marede mahamu di Jahoba alai sadok tanaon. Sudido hita ngai marede kamang akainangkan. Manang adong dope hitaon na siya marede. Batongku suku no batik wadak kia selama mulai tubuh satu na sonari dak kia marede. Dang mungkin ade, dang mungkin nih, itu sotio pe suara ya ada marede, molo soboy pe tibo polumeni suarai paling sedikit marede di begasar roha. Ayo dong marede di begasar roha kan? Si begasar roha marede iba. Manang gatin ya keliba bermil-mil iba kan? Dang udah bermil-mil. Si lagu bodoh bayi nonon, tuk si birang-birang pe bodoh bayi nonon. Tergetung maloni mil-mil na to. Iyo kan? Kangi sabil molo subuh marsuling ba marmil-mil. Gabi adong do kepuasan. Unang pala marede iba, olah marmil-mil pe iba, nasongon na tabo pakilalan. Babu itu tertarik anak buru holan nala mil-mil duli-duli dah. Sutuk salah mo. Dang itu molo martadang najolo hitan, tak saya tuhi duli-duli unat tong jauh ni kan jauh perpudo merdo ang kusoni kan. Ang yang mangi kusoni akamang kenang berarti sanasi bohita malu songoni. Bangun tuh murum ma ipar punuman narupani menang naupat. Badang saya buka sesuatuin kan, dang mul buka. Tapi marbara aja bun. Bayi buat masa puli letong saya tuh dulu kibutin. Tong dang buka. Kalau ni pasang mil-mili, tertarik gitu kan. Suara ni sih mil-mil di sih. Ujung nggak jatuh cinta karena mil-mil. Dang star mil atau lain mil boy kan amang soni. Dang persiamu, anggon aing dang laku be. Dan itu si jol mabe itu si nak buru labatan ni mil. Tumagon nama marwea. Kalas roha kan? Tahu hiya do nama redde, tahu hiya do mabege edde, apalagi pas tu edde hasudungan ni roha. Badong do jol marga sudungan edde nada. Amlo ubige na solo yedde hotang yang ni dai nang toriyo do makko. Tang yang ni dani nang betor saya. Asugari pas ubege edde asugari telepon omak kau kirim tidak toh kirim po. Ala ni gugahan ni ede na tanggung ni udah ina tonggin datang. Asal lagi dinikmati. Akamang akenang tengok dapat masa ni covid ni. Tengok dapat kemudian ni covid. Kalau salah kami minggu ketiga April Maret 2020 ngamal bemar minggu. Di situ Parzulu kita takut. Ada ketakutan yang luar biasa. Semakin memuncak, kalau masuk tu bulan 5, banget seherana lockdown behita kan? Takut tu balik Bapak no. Tikisi kami pas di Tangerang, seherana lockdown tu dah. Dah mau lihat tu. Harus merpakas pe biar. Merpakas bakamu. Ala gajang marsi gajang gajang ngionannya, hai biar merpakas beina. Begitu teh? Tang suami pengalamanmu? Ye mulodong nang si gajang ngubuk dang ala ni covid be. Memang nala modoran gajang ngubuk nga. Pangko tiki covid dah mabiar kan. Ba suna dong kegiatan. Lockdown do. Pendarape baligang dah. Penerbangan di hati haya kamang dang adong boy. Itu kan dang adong boy 3 bulan nih. Takoto bandara tong tiki Soekarno Hatta wingot. Lasodong boy penerbangan. Dang boy ya ulan neja budo hita. Para minggu besok orang boy. Paling YouTube. Baru beralih saya itu live streaming. Manang dibagi acara.
Alai memang anggo persembahan jalan do terus. Malodo to kasih tona tong tori kirimi macarot kan kirimi ai. Unggurang musai mada hapot pemasuk tiki kobe dia sian normal. Alana dang mukit be transferon na 5.000. So na boy transfer 5.000. Boy transfer 5.000 ama. Tang boy kan. Angguan no gurang gorga 5.000 ni akit daw. Tang boy kan. Ai transfer to 400.000 malo-malo ni pad dite mah bae naik tayak tu sun kirimi 200 inna kan. Bagudang dotong nang pala kewalaho nang gua KBP masalah pemasukan nala ni Covid. Alai beban mental ta, beban moral ta, nagodangan beban kerja tapi adong go tikti masa ni Covid on, adong masa ada ama. Parsa bola si borong-borongan, tak pola hudok manang namarga. Anon yusungi cerita botol muna deh. Kau tu Jakarta, abe di huta baru di Pasidung Jabuna, nabagakan. Dan kopi dope nalawi amatot di Jakarta. Anak konna lumayan ekonomina. Sada anak konna sada pengusaha sukses ruas nih HKBP di Jatiwaringin. Tapi ay kadang tabo to usung ningulut to dia binoti. Bui do mati di darat, bui mati di laut, bui mati di Jebu, bui do mati mana langgar. Si del sitorus lam mati lam tabbe penga. Ngajolo check in, ngajolo boarding mati di VIP ni Garuda bayar kamu mah. Ngana gudak kepeng ngetong masih tabang sepeng. Ay sabi no to seria asuransi ni mana? Ay nga boarding, ay bang kuni VIP Garuda kan boarding. Apa yung siro cita-cita na? Iro cita-cita ni del sitorus sakamang modding ikut di pesawat atau nila toko musik. Nang binoto si Diego dang dabot ni. Modding mamatay Jakarta. Tadong boy bergerak. Gabe beban na balga tu keluarga. Anggo keluarga udang do hepeng na. Udang do hepeng nga, penga direncana hokyan tidak terlalu lama naing mangopoi bagasna, Jabuna di si borong-borong, di si mamorana bulak. Dang boy be mabeban nga modding. Penerbangan dang adong. Bahkan tu laut peperi di Merak hati dang boy tong demol. Gebebegan terbebakian anak ngona lagi anak syakangan nai. Hepeng na dong do. Pertangi yang ibana tu Tuhan diingo akapudan ina torasna. Asa boy memang kamang molo mergugurutan yang nipartigor molo dia berjuhun. Alani si partangi yang maitara membuktikan. Sian na sopanagaman na buka channel ternyata lewat memo seorang LVP Menko Kemaritiman pesawat bisa terbang dari Jakarta ke Silangit. Tapi tidak komersil lagi, harus di charter. Pengalaman ini akamang gawe sada pengalaman na berharga di anak koneng. Dia coba menuangkan itu dalam sebuah lagu. Gawe lagu. Jala populer saat tunuai. Viral. Jala tahalo mohon deh. Coba penggalan lagunya coba. IT-nya. Pasti semua kita dengar lagu itu. Hampir mirip-mirip buat tuh lagu Net tahun ini. Siapa itu? Si Tompul ya. Judulnya Panol Solion itu damang. Lo pikir jangan-jangan beliau ini punya pengalaman seperti ini. Itu lagu ciptaan Pak Anton M. Purba. Dia Dehon Style Voice. 2 tahun dia viewersnya sudah 3 juta. Penontonnya. Kan menggugah kita itu. Ya tidak lupa menyelipkan alai basado Tuhani
diukap doin kan basaru Tuhani yukap do harbangani yukap do dalani dang jadi di Jakarta dikubur dak kolas soni alai pabor hatu hitan dakpe somar dalan nak kadatna. Hampir 1 tahun berikutnya lalu beliau ini bikin pesta yang besar. Jadi lagu itu tetap menjadi kebanggaan bagi beliau. Enggak dang tabo tu manang na 30 juta isi wei charter pesawat ikan namanya charter juga. Gudang do pihak kamanga kenang edena bui gabe mangguga rohata. Gabe mabuat kita tu akka pengalaman ning ulu. Udah kieu be apalagi akede ni halak batakon. Takor tapu boloni tak bido to sedia gudang ciptaan ni memang benar-benar menginspirasi. Memberi pesan moral yang luar biasa. Luar biasa pesan moralnya. Sebelum ini tikiso apalah viral lagu Ujudi Ngolikon termasuk gereja tang populer dapat maben ulos 70 tahun. Tang ingot tahun nih. Odobe sasitong. Tak pala populer dapat maben ulos 70 tahun di gereja KBP. Tapi ketika Siahan menciptakan lagu itu Ujudi Ngolukon manian inna kan. Memang tahu iya madah. Tiki mangolu mula jua bangin na sibuk gawin na alai dung mate masar terpesawak pe radido. Hidup ben negeri sebetong mangulosi dang nama dok mau luluk 70 tahun dang adong harapan bangulu dang. Alai memang dihargai ala ni hata tidu hater tongi Allah ni 70 tahun do umur ni sol. Do nasing do pe akamanga kainang. Na boy hulok nakan yang manggu gangaluta pikirata dohot bahkan pertot diota. Ala ni akaede. Hidup benar di dok kita huria nama rede. Waka gudang naya kamang perubahan paradigma bahkan mencabut sebuah stigma ni parnguluan ni halak batak ala ni ede. Ai hola mabige ombak panoroni pehita kamang kenang kadang morohata. Isi mahamu kenang na zolo marcita-cita gabi na panoroni. Adong? Dang adongi karena jelek image na. Enarwa mulai dok, tadal hoy na panoronin na, gabi kasamat tong riting maun, na kijaman maun, kulan tuartay marohan yon, kulan nama mukuri dana maun, itu kan? Pero dah, mulai dok, sera panoroni do hoy na, alani nang adong macita-cita gabi panoroni, alani, tapi ternyata kamang takpola sukoni, takpola sesude noni, ayarong datong, na manggati na bursu. Saya sudah panoroni natakang. Mulai dok ke Jakarta, kejam ibu kota lebih kejam ibu tiri. Belum tentu, jangan-jangan ada juga ibu kandung yang lebih kejam dari ibu tiri. Adong gotong. Ayo buktina, ada yang melahirkan anak-anaknya dibuang. Adong kan, adong goda ina ijual anak kona. Karena tidak bertanggung jawab dengan apa yang dia perbuat. Tongdo wadong edelang mencabut stigma pikiran nasi songoni bahwa memang panggati panoroni ikesam. Anong dotong eden. Coba putar satu lagi. Ayang gua bagi dekat terlas dorong. Unang dodok kamu. Coba buka satu lagi. Ayo kita. Sidalai do pare denai. Do trio Santana kan? Memang gudang do sidalai parede, apalagi parende kos. Ini lagu di dak selu nak mengulului dang dapat tu sepak karang penciptana. Judulnya suke-suke kan?
Orang di balik babanon, saya dugul hiat de berengon, ale hola dia deh honon tersukit do honon, tersok. Ala di bayak ko korwa panggatiar na makna kan, itulah buktinya. Ala inak pesongoni burzudo da inang panggati kan tercabut stigma yang mengatakan bahwa ibu tiri itu kezam, bagaimana? Tak pola angkot dia donat tong tak pola do honot tenadila pared dia teh. Ale memang adong de ni trio do tong da luar biasa tong. Ayo dong da mangedehon pulungan niubat. Iya kan? Ingiri do pulungan niubat itu. Molok nami do honomu. Tu Elizabeth tu ada malikinna. Dokter hewa pemadok dangadok sahitwinna. Luar biasa itu. Bagaimana nih? Langkoi si padat tong. Memang berlebih-lebih ya dah. Godang ngayo pihak kamanga kenang. Naboi tong menginspirasi kita. Alain memang ikon aku atar tong. Ngadok ti si padat ke pencipta lagu. Asal mencipta ahun ide. Alain luar biasa na. Ngasong oni ba ciptaan na. Lo muhiam musee marohat na manginteo. Ni musee do persoalan na. Coba maju tabereng maju. Jujur maju hitak kamanga kenang. Apa sih pesan moral lagu si birong-birong? Si birong-birong ina. Apalagi akhirnya referenai saonari tapasada marohata mak butet. Manang mulai buru-buru mengedewan. Tapasada marohata pak butet. Ho disabu au lao tukapin. Maksud natong amat taima mangalopa inata itulah polisi hite. Putus semangita. Merangi. Mapesan moral lah. Alai persoalan na. Samulai dana satu lansia. Samulai situa satu eporus. Nalomoro anang begede. Babukti na mau lepas daga reja dan nyendeo kerwa. Alian no namang mau marulang satu nyendeo kamu iba. Ate. Tiwan rupan. Lansia ope kan. Langsung pagudak-kudan no video mau putar. Do inahan na donggo. Itu ngedena. Si birong-birong naso ibu kamu dan naso pagoda-kuda nanti kita menonton. Pesan moral na alay tedehon. Nalomor hatta la son na inna musikan. Apalagi anak Medan nang P21 inna. So binoto manang 21. Tidak lagi masih kukang manang 21. Solo digotikon inna musi. Sudah satu nuang dihojol madui. Boy marai hola pasonakon. Tab terbikiana. Isi yang angkot usia tong donot tama Nadila Parede. Akamanga kenang tonan ide batado menurut Zolma na porsia Marede. Itu apa minggu teh didokan Marede mahamu di Jahuba. Itu pesan firman Tuhan. Jala akan asanok tu debata boy do marhite Parede oni bahkan marhite edai dalan na pasangapon kawar ni jabata. Ido ben na di huriata saya godong na Marede. Beretuk solas orang bagi Korea manking ati. Amangon naking sini dan nama sebil marede. Ireka mama nakani. Marga tina buna dia amang nama ngajari. Pasoro pei. Pei dah. Akatawa naking amang kan. Molo denggat dia dehon na merkur ede maningo dobutin. Alai sewa sama lepek-lepek. Nang aong ina mandok kodang adong pe. Nang aong ya ade dia nion. Warong gosoni merkur da. Ala sabil mersuk kilinate. Nang adong indam si Agung ngasong nafil suara. Ba minggiri mazunya. Ba nang pengalamanmu soni. Ba boy do mapan lasroha, boy do gawe mabaitang tabo. Ay natoroba nak kay naton apalagi kay naton hola say markor sonna. Baga baju ni rijani hola si enak dari lagu kita itu inna. Mololomoro anut enak kali ba. Balen lagu ay la traktor la kinaton. Iya enggak apa-apa penting enak lagu kinna. Ale molon ni dok. Mana kau tadi? Terpumpuin namun saya repot tong. Pengalani ditingkat kembaalannya pamujiot tu debatado nama rede. Jalaido nama asa diturpuhon. Ada sukacita besar. Ada ngakalas di roha. Dabo ni halak Israel nani duhon ni si Daud. Boy di buan nasida poti parpadanani muse mulak sian kerit Yarim tu Jerusalem. Setelah memenangkan perperangan ketika itu. Di hilala nasida ala ni gogo ni debatado. Ido baena. Ditonahon hata ni debatado nasida. Ede hokkamuma alis sadok tanaon. Barita hokkamuma hatuaon na gano pari. Ede hokkamuma barita hokkamuma. Haluaon na pinamasa ni debatado di tonga-tonga ni ngolumuna. Asa molobui sahat poti parpadananon tu Jerusalem. Dala ni gogo muna. Pajajor hamu masaluhut na di tonga-tonga ni akaparti kor hamu liaon.
Asa marhiti akka ede puji-pujiani ede nai barui pasahat tamu tu tonga-tonga ni portibion. Ido didok diturpuhon. Buasa muse ay natibul lo jahuba. Tama pujion. Nasokal lo ibana rodi akan asing. Daud mengajak bangsa itu, mengajak dirinya untuk menyatakan itu dalam sebuah nyanyian yang sangat luar biasa. Gabe pamujion tu dewata. Marede, marede, marede. Marede tu Jehovah. Hola dua do penakeng lagu sekular di lagu rohana di. Mau lupa lagi lagu rohani. 846 ede di bukit dia nak kamang. Dalata laho mamuji pabalgahon gowarni dewata. Sudi adong disi. Sudi tawari boy di baritahon marhiti akka ede. Pataridahon lasti rohata, pataridahon longuni rohata. Alayangko bangsoi gabi madalan nama baritahon tu sadok portibion. Memang marhiti ede. Apalagi ditikin apar pudion. Nah atau pansar akka barita nauli. Bepeta behering masuk nakkan ikat 7 juta penonton. Itu masih satu. Benuayon mamorazong do para YouTube. Olah nalani hita rumah dada. Kita kan nggak sadar kalau saya 5 buka YouTube kita berapa paket kita yang terpotong. Mau 7 juta, kali 1000 terpotong kalikan berapa? 3 miliar. Dari situ aja, dari satu lagu berjuta, berpuluh juta judul lagu yang masuk ke YouTube. Baik nama noaing sana dong. Memang rekam bekan Zulu. Ibu mo ni rekam tu kaseton side A side B kembali ke rap inna kan. Itu Zulu kan, boleh diputar. Ibaim ngapi CD dagam noaing. Sekarang enggak lagi. Sudah portibion, hola pena masuk ke YouTube. Sudah portibion, boy. Mapikir persoalan mau suka mau tidak kita bisa menyaksikan itu. Aku dengan termasuk dohot akka jamita. Mamora par YouTube ala ni ita do ala tabege jalan data yang narumiko tabereng disi ada pesan-pesan nana yang berengot ta. Ima marhite akaede. Asalani do akamang akanang ala huria nama redde do huriata. Lewat paredio ni memang naing marsaringar hata ni debata. Mambegiota marhite akka parsaurata. Ada ngadok persauran di HKBP na sama redde. Tanga dong. Tang boy, kemarin deh dok. Pada minggu songono pinamal fitu, ala ulang tahun, majalah ulo sama pangribu gabis, tapi dua naik gabis ya, itu kan minggu, ikon aret deh, jala di set di akamang, dang asal paen anak keding. Ayah dorok soni, on full timer musai don, bibil pro, takpat dita, anggapat dita tak pawokon. Dia yang mana modding, ame itu betul, ihuta don ya. Anga puli mai tena ala ibana tang robat dita kan ina sa mati nang bibil ma benedin udah muda dena ama ngapuli marede mahita sebuke de nomor seden nomor seda ringgas ma hotodikku mamuji de batain be memang holo mula isir mun jarak situi bae waro nang bibilonin kan masa mau ngapuli benon ringgas ma hotodikku rome bilo mondok ai sarupa dusudei mamuji Tuhan itu inna mangko sarupa rusule bahasa ibe nomu baik kinaman yan sonang ni borngina ya tong ko sa bukwede ton nami nangi nang salpu taon na buruki nangi teh mau lo sarupa rusule dedak kula ni sida yak kana kenang alak pola udok udang ala dong bibil pro neng roh atau mu bahasa ter bibil pro tak soni sida bibil pro eso tung gabe tatar kamu ba gawe idok ko pad ditareto nang kabil pro nang imbo to maren didangi yon. Sa matudean. Dangarang do fotokopi acara. Ikebuken diodo. Jadi ngama semet to parjulo kan nomor turtul plonom kan goto inang situ ade. Borak do tarik komunai. So nang mamudo binda do kan. Masuk mamu saya nomor tulu walu. Au penom maol arupa dita molo tamaton anggau memang tertamat do dalam modor aku marede. Jaradak pala manari EDP ngapa ditersot. Hei kan itu kan he do muse pamatakon. Anggo manari pas do. He do muse pamatakon pas do. Lau majah mak. He do muse pamatakon. Ala nang kecang ini.
Apa yang gue menurat terutong, hehe do musai pamatangon, sian tanomanon. Mangedehon, hehe do musai pamat. Ala gajang do hehe neneran, hehehe do musai pamatangon. Basangan ima. Bau sunga gawe memang bapak ama bena nanti marpamati marwan. Dangan gudang naik do pihak kamang. Alanya dia tidak benar-benar mempersiapkan lagu apa yang pas. Ay molo mo tingat tengah ka amat tada. Molo posoro penate ahad dehon 3 tu 2 lu mada. Adong doa mana di surga. Itu dah. Jemolo inate do tong na moding amat na mabelu. Yesus hapus aku. Itu. Unang pasobu. Au dihapus jungan binaso mardongan. Hei, nang ite he. Pas do dah. Pangalualuad deh. Yesus hapus aku. Unang pasobu. Au dihapus jungan binaso mardongan. Panggo amat tero mo ding nang dia kamu tor adong doa mau tor segera na ibu ado ka mga huli baido dah dapat anak kamang memang sudah ada puji-pujian alai adong do marsituhuna ay mulo marnatal datuk ya dang swedehot sonang nibor ngenai ka ido dah datuk ya hidok korupani marnatal partengita doha be dangadongi idia hongi mula pala dok kai itoride mo padite ay paditaro bayi apalagi maruhamu yedehon rahis jalamaol dala tuban wagijak tu alammu marahis terinon naro artinya ada menempatkan lagu-lagu itu yang pas juga song leader tanak ikan luar biasa ro Allah seragam mepe kamu nih asilero dan itu juga kan membawa kita bagaimana persiapan kita. Saya dibenahi huriata deui kamangak kainang pareddeono alaikan zamita deui. Alania kainang malamarede tinggal bae-bae. Sotung mardosa sol mama bege. Mulai doko kamu natong hatana Tuhan Yesus unang manghuminna. Ay nabinigedo. Bae ngudung halang sok na tanakaning. Madok dangadok pedang aongin na mangku putus. Ahla bahanang ay say oro behita memang karwas ni hurion. Kau si utanami teridok men. Enak gereja kebipinin, nyanyinya monotonin. Pura naik pengotan ni monotonon naroh kan? Enggak kalau di gereja gibi enak kali. Mengalir torinda tong musik kan. Dalam Yesus sina musik tong bertawa-tawa son. Betul mata buna. Alanya ha. Imana ruasnya KBP ada dekat dengan mangedehon edde. Ayo makku tikibosona ringgasan. Oro don menuri minggu pagurat di sonon. Ale molo masa mamuro jolo mamuro don sama redde ba kamu ma. Jolo mamuro, todo mamuro, aja pidong iladang. Molo bibi mekan saya gado. Baik kamu ma, ngalau sama opat. Ale kemula jam sia. Amo dohodok sonang goy bersua soning bare. Mare demu se. Ya deh, mana nomor 247. Ah nomor 247 mah. Bau nang buket tong buket daerah. Boyang gue buker wis sama putih. Iterhatop amang situ bukamang mak 247. Sahihe mahamu, itu kan? Ya deh, homai, ngamu dohodok ha. Sahihe, hai naman. Mado sahihe di mana? Sahihe mo mahamu ini mana? Pasong itu karena cara nama redde, alai boy diklaim HKBP edde na monoton. Ay dia boy songoni. Redde umatung sahihe mahamu na. Wadak kehe do simbolis na morumi pedungo. Eko semangat do datang lagi. Do lagi do lagu do marsek sepodok marben wai. Ba kisah do tang semangat ni BIP. Alai ba molo law coba ko kamu maju law ede nomor 3. Nomor 3. Ono welu 3. Ada ngawrak be orang tinabunan. Nakola bukit deh. Dia do pamu Yesus. Kalau manusia dosa kan hidup ede. Dia tu mungkin mekil hamu akamang. Dia tu pola martoba kon do. Dia depanmu ikut saya yang tangis di bedah apalagi dengan dia usung di dari aku Tuhan merdu sudah penat pari au baina buat nomor penat pari tulang salah doa baina gawin nama Allah ngaikon manis dosa alai kolor ise sadeba tatung dosa tor tede kono 45 marolopo lupto dikina kan terlas roha. Ada saatnya kita sedih, ada saatnya kita bersuka cita, ada saat-saat tertentu dituntut oleh lagu itu untuk sebuah ekspresi. Memang itu. Mula soni baik kamu, mula dong tapi mandok ko perbaru HKBP monoton di dak toy. Nasu yang per minggu deh.
Mula dong ros mo dokon monoton de di walapan baru. Naso ya do warna minggui, pilih bulanan ni petang bayari. Ay hon namani hari tu so nakam. Banggu amunang media yang monotonon. Ada enggak sudah. Dang adong boy, mau hodok. Apalagi mau sono merjabit ya, mau hodok kamu. Mana mersai nama udah mau hodok. Nangi, barang mungkin ada. Jaya kamangi ko bolo kanot tadi. Asalam bolongi, balam dinggama. Lam dinggama dia dehon angka persong leader pe marsia jarma. Ayo unggul satu majarak kamu dah. Ya aduh ya uria, aduh basi. Persong leader matong nate, bodoh tiap waktu. Soalnya udah maret deh, jodoh. Alami ngaiso. Puji Jehovah. Apa harus perpikirna? Kalau maret deh tok sono dah. Nangi, murid nang puja sema. Puji Jehovah na berhab dalam marmudian. Pergi terbiki. Iku sono dotong. Begitu kan? Udang nayak kamang asa gawe takas gawe pamusian di luar di dewata. Gawe terbuka nang hapor siaonna. Akan nama bege asa laos tarbarita tong. Udok nakaning marhiti akar rekaman digului. Bagudang na berubah. Kudang ala sahat berita nauli. Ditiki susah apa ita kamang. Kodonot ta dong. Nagudangan pengaruh ni nama redion. Mabain adong moro si tahun ini. Memang dang isebut, dang gabe luna sutangta. Alay paling sikit tiki marede hita tak tayo nga behutangi. Dang beka? Marede harok soni kejadian. Lama punguan parede. Iko markapal. Habe dang mino tu gugu alugu. Gabi bocor makapalo. Bocor tinggilam, ning tinggilam namat tu. Puji Tuhan, adong dosa koci. Tamu dosa koci kan tak berdengi. Gawe itu sih matong warna suka Solomon nakabari diusudi. Budak torok doa kainata. Masuk tu si koci op pengamar sia diusudi. Ba masuk gutuk sudi. Hape dak marna sualukun. Tonggo si gubu alugu ikan. Bangarepo beang gua kainata tong anggo tikili kapali ai dena nang meno tu di. Kasih birong-birong gue denyo do dia. Anggudung do merasa itu aku na martanyani tong tanyani. Iktor diajak dirisen lain tong maredi masuk iten. Aku beda baru beda maredi nganing mati iten. Waduh lu silem butuh. Tong maredi mah kita. Turi dewa tong di tengah ombak tebu kan dan arus pencobaan. Aku nang mamarhasin naman ni terjemah ho meneto. Nanggo malu sangak laut nang robe hali susungi na ideo malum mered dang so memang halogoi dua hal ko marede pa marede lam so talak na benar tayo tami ihut matong akede dot nasing Yesus ngoluni todiku odoha dangit de ho memak si birong-birong anggo si dalam marabahayai dang arong diingoti Lembeleng memang. Gabi sudah lagi marede. Gabi lupa kejadian ini. Dang lawe rohana tu naneng mate. Nampe tetap badorong kalau gue. Bak kita lagi di bakasan ede saluhutna nasida. Ay hafal lo sudah boy dedehon. Puji Tuhan memang. Gabi dang nah udok lalap. Gabi terisi kesibukan di pikiran adak Tuhan matian ibe. Usungna. Mredama Roma lama nolong nasida. Sudah sering do hita soni akamangak kena. Ido. Akai namat tapi mau marmandaman datang ide kamu mau di permandaman deh bah. Ketika mau laut tu bancar masin, laut tu bancar anak mau tinggal hon geleng nede homa. Sabar hoinang nak ni geleku. Mau ni deon apalagi termer video call tinatay barang winatay betul ay gay tahen harlo kan. Wala nede do ido. Gabe boy Tarapu di rohana, gue biadong pesan-pesan na luar biasa, na boy palonggar hon rohatta. Di situasi-situasi na mauli, gue biadong pangurupio tahilala, ala tapasahat tu bata marhite edde. Ala nido akamang akenang itong atongan ni minggu ta minggu kantation tahangulu homai. Tahangulu homa ngulu na marede, mungkin daksa tio suaranya kadang atas suarata karena bernyanyi juga talenta. Ketung boy yang usong sifat jeta nomor ete kasudi.
Mau lubuyan no kamu sudah, baik dia bisa memang bayar nasi nama red deh. Gak bisa ingat nama sudi. Edangi, baik dah Markus Sorabe do kan. Baik lalu idang boy songoni, nyanyi ini kan juga talenta. Tapi mereka kan berlatih. Ay parede pe, ay nggak sarupa do sudah penjiwaan tu lagu tak parede. Dan kon betul dihayati dolah. Apalagi mahita kamangak kenang. Ito nga nih akka parasoriota. Ito nga ni akka sidang olota. Ito nga ni lasni rohata. Tapasaha ma itu deh bata. Marhite edde. Ay holat taide hod nomor 210 tului. Luar biasa sudah. Dungso nang rohakuin di bain Jesusi porsuk pehutao di son mulinakan banga memang betul dah lah ni amang pangeribu apa ngabu tong persajaran ni amang ede itu dah ngabu itu kulo teh asa porsuk petatao di tonga-tonga ni portuyon napos dorohaku dituhaki pak bua na pasonangot na dohita molo jupak pihak kasori mago doh ragam ni akap si taunon na asing songone di nomor 210 saya ada ayat 2 bahwa memang ikut ketidakkonota dah Tuhan akan menyertai kita. Hiduplah sebagai orang yang benar-benar menaruh pengharapan kepada Tuhan baik dalam situasi apapun. Jala di bagasen ede tapatarida kunatong unak kolan nadenggani naholan naci nasihat debatata itu hitung juga berkat Tuhan dalam hidup ini. Asa moloduk tayo itong ay gudang doa pe pasu-pasu ni Tuhan ni italo asal ma toktong marsihohot. Adong debu kidong jemaat nomor 430 polisi ya. Saya suka dengar lagu ini. Tedeo majate. Coba. Bila topan keras melanda hidupmu, ingatlah berkat Tuhan dalam hidup. Adakah beban dalam hidupmu? Bernyanyilah. Ingatlah berkat Tuhan dalam hidupmu. Jalan mulut ingat akapasu-pasu ni debata kamang. Mata tu pahimat tu ngakaulo ni huria dah. Mulu marpilianan tu tahun profesionalisme. Suatu kaum ada 2000. Tidaknya, ketua. Baik dong. Ingatlah berkat yang diberikan Tuhan dalam hidupmu. Asa lam tu denganna aka parsaurat di tengah-tengah ni huria, apalagi huriata lahu manakabi aka pembangunan. Anggo bali papan baru dak pala mauli ala na burju-burju sudi. Oleh divine day ingatlah. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasihnya. Amin martang yang maha. Mulia hati Tuhan di hatamu nang sahur di hami. Di minggu nami di bagasan sadarion, di minggu kantation, paingotok kami asa gabi akan aporsia tuho, akaparede, namang idehon ede pusi-pusia tuho,
asa marhiti aka edde nami gabe rarat barita nauli di sadok portibion lam kap rohani akan aso porsia hiape porsia to gabe edema gabe jamita nami jala guarmu masai hu babal gaho kami marhiti aka edde uji-ujian nahu basahat kami mau lihat itu anti parsauran non pasu-pasu mahami saluhutna pasu-pasu ma ruas ni huriam nang ro tutonga-tonga ni parsauranon pasu-pasu akan asorope tarlumu bialani akaulaun nah holang sian keluarga dia kalokasi parkarezuanna asima roham Tuhan dongani jala pargugui manasida di bagasan sadarion las rohana mi Tuhan dinabui naik pasahatun ni huriam ulos na marulang tahun 70 tahun amanami pangaribuan pos marohana mi Tuhan lampas pasomu ma amanamion onggo ma pamatang dohotor dina asa saya kajang umurna lehon gugu dohot hahi pason dina laho madalani ari-ari ninguluna songon inang ina nami songon gabe ina sori pada nasetotong mendampingi madongani amanami akapoparan na pesaluhutna dohot akka keluarga besarna kupasahat tami mana sida tuho asa ho matoktong na madongani jala mamasu-masu nasida pasu-pasu ma huriamon pasu-pasu akka saluhut na ruas ni huriam asa mardame sonang bisa ada roh Allah mangiahi akaulaun nadingkan di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu pargugui nang kapar halalu ni huriam na niuluhon ni naposom asa marsada ni roha patu pahon akaulaun nadingkan tarlumubi akka ruas ni hurian na mangaleho diri tu akka kepanitiape di pesta tahun profesionalisme tu akka seksi pembangunan na laho mamikirhon patu pahon ngerangi akaulaun na balga pajong jokon huriam di ngananon asima roham dongani manasida pasu-pasu manasida tabai akalas ni roha tu saluhut akaruas ni huriamon pasu-pasu akan nundal ni tangan dohot pikiran nasida asa saya dong tapuan nasida gano pahari sian natina punai ma Tuhan pasahaton nama pilihan na tutonga-tonga ni huriam dalan lahomano pahi pajong jokon bagas surom dohot patuluson aka program di tengah-tengah ni huriamon naposom Tuhan namang padita natongon nuaing di Medan bahkan keluarga namar habot ni roha upasahat tami ma nasida tuho asaho matoktong namadongan ni nasida manak sadi hari nasida mulak masetu balik papano nasi roham ramoti jolwani lakan nasida asa bui sahat masetu tonga-tonga ni pelayanan di HKBP balik pabaruan di bagasan las ni roha atong jalo mahami Tuhan mangasahon gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho alai unang loas lomoni rohana mina saud setok tong ma lomoni roham amin. Marede mahita las tapasahak mam se peleta. Oh
masuk mahita tu acara nalaho pasahato nulos tu amang pangaribuan alani marede mahita tike marede Roma sulu. Pasato tama ulos nagad sangon nagad sang umur niamang pangaribuan martangi yang mahita sa luhutna asatong buhita sa namangon elas ni roha doha tuaon sara khusus tuamang lumabitu inang las marohani amang ala sadarion pasahatan ni huriat tama tada nilas ni roha uloson asa tada sudi hita martangiang sudi ruas ni huriau manang yaku namang asa gazang umur niamang torop dorab bunion asa torop nang paparan niamang do tinang tu tiki-tiki nang ro hatani debata di Yesaya 46 ayat 4 sahat rodi hatu tuaumu saina ramotah kudoho gazang ma umur niamang gazang umur ni inang tarpasu-pasu ma kapaparan nababir mina debata na holong rohana to na torasna pasangapon na kana torasna ima nabuhi pasahat kami dalalaw pasahat to nulusong. Marede mahita muse lau suhu mahita jongjong. Amor se
Ale debata amanami na di benua gijang horu haroron ni saluhut silehon-lehon nadinggan duhut nasa ulibasa nama uliutus. Ubasa hatame masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho say zalo may gabi uap na husus di celum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asah parhasiak kami pelianon pati bulhon harazaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girigir hami madok mau lihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di benua gijang, say pinarbadia makawarmu, say rumah harazaunmu, say saut malomani roham di benua tungaun songod na di benua gijang. Lehon matuhami sederion hanguluan siap hari, si sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim. Hari Minggu mari kita salehutna.